أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله إلى آخر الآية. Ma'asyiral muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada siang yang penuh mubarakah ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali mempersaksikan, kembali memperlihatkan kekuasaannya. Magai, nasaba engkata napancajiki sabbi Puang Allah Ta'ala, satu acara yang sangat sakral, seddie appungenna harangi makkukue mancaji hallala'ni. Karena salah satu tanda-tanda kekuasaan Allah, pada tona bacangki onnange, qari'ata, ialah menyatukan hal yang terpisah. Napaseddiwi sewa-sewa massarangi. Pada-pada ni makkukue. Alena silessurekku Tahir, makkotoparo yang saat ini menjadi penyempurna tulang rusuk beliau. Iya, sini Tahir. Napala memang. Tes ini. Nur Hatimah. Sikenna senna. Tahir. Nur Hatimah, siruntui pada-pada mapaccing. Mamare matu keturunanna engka kuritu mancaji sulo mattapana wanua Kecamatan Muara Badak, khususnya dan umumnya tanah Kalimantan Timur. Amin ya rabbal alamin. Siddi melo appasengeng untuk pengantin perempuan. Insya Allah besok ya, pengantin laki-laki. Jadi makkunrai na yolo iye, ili base. Baja pasi jadi tawana burane. Makkeda idi makkunraie, narekko purani ipannikka, paham bahasa Bugis? Paham bahasa Bugis? Paham. Nah, kode ya, bahasa Ogi, Kak. Narekko purani dipannikka, essani mappengkon limana pakkaua sibawa burane taonnange, berarti essani tu. Berarti tanggung jawab kita sebagai seorang istri itu akan ada di pundak kita. Tenniani tu anak dara. Tanggung jawab kita sebagai seorang istri sudah melekat di pundak kita. Itiwini, aga tanggung jawab ta idi makkunraie? Yang pertama, nasengnge toriolota tellu urufu de nawedding itaro mabela pole ri watakkale. Ibu-ibu, yehe pengantin kadaluarsae, bernostalgia ki. Anak dara, anak dara makkukue, berarti ini adalah bahan untuk menuju masa depan. Nasaba iya makkukue tue, acara makkuangnge dua rupanna. Iye botting-botting kadaluarsae bernostalgia, nengngarangi pemeng kada, wih, pura motoki riolo tudang makkero. Tudang sipejje kalamanna napassaraki tau ye cedde. Iya tosi kalloloe yarega anak dara makkeda, wih, kasi uppanna toparo iya. Apalagi melo tattutu corona e. Nah. Yang pertama, A. Huruf A, aga iyaro A naseng itu panritata? Idi makkunraie, tolong perhatikan anrena bapak e. Anrena bapak e. Makkukue mega tau lakkaina mancaji korban sinetron film India. Malupu bapak e, nokka Antv ibu e. Makna malupu ka makkeda, anrena ko tu, nasaba macculin naseng India e. Ko Indonesia tomatoa India, anak darana Korea. Mappenyamang inge'na, pekko carana. Perhatikan anrena bapak e. Nasaba idi tu buranewe, saisa'mi kapang. Tenna to tu tappana makkunrai temmaka iperhatikan. Tapi bagaimana dia perhatiannya kepada kita, pelayanannya kepada kita. Jadi tenna to tu di tappata nomor satu, bukan. Tapi bagaimana cara kita seorang istri melayani suami kita? Pada matu bang oto e. Narekko makessing mopi bang otota, santai-santai ki mole di supir e, tapi ko gundulu memang ni, ai, salah cedde matu maka nabettu maki cadangkan bang serek. Apa toni ro burane? Kapang masalah-salah setelanna bapak e ko bolae, jangan salahkan narekko minta izin merapat, minta izin rapat jokka merapat. Nah, semagai setelanna ko bolae salah-salangi. Jadi anrena. Yang kedua, I, inungenna. Iyaro inungenna buraneta iperhatikangngi. Makanya idi ko tana Ogi, bangsana iya di kampokku di Paris, Paria dan sekitarnya. Akkoro botting parue, narekko malam pertamana manre sibawa lakkainna, isuro tudang makkunraie. Isuro tudang, purani matu manre sibawa lakkainna, isuro tama kamara, nappa isulureng. Dessa isuro malliking ko kamara, de. Yang cabu piro malliking. Tapi aga, isuro tanai buranena makkeda aga tapoji manre, aga tapoji minung, parfum aga temmo makessing. Iyaro tugas pertamana makkunrai. Ya. Tidak langsung baku liking, tidak. Perkenalan dulu. Mega di anggota malla ko. Yang punya tanda toke anggota nambo na ibu. Ditanya. Jadi nanti malam atau besok malam, tanya Pak Tahir atau panggilannya nanti apa? Yang bisa, Abi bisa ini nih bawang. Papi, papi, ini papi je, mami, maminya. Ya. Aga tapoji minung, makkedani Tahir matu, upoji minung iya susue atau kopie. Setiap pagi kasih. Upoji minung teh atau kopi Vietnam, ya. Alengi setiap pagi. Itulah kewajiban kita seorang istri. Ya, alengi supaya ko issenni nainunni minuman kesukaanna, dena tu namassu mawarkop. Ya. Dena massu mawarkop. Engka moto ko boleh? Agapi. Kemudian, iyaro cappa nasi inungenna, engka tu napaggurungki gurutta. Tapi aja ki nengka kaliwat batas pake. Bu. Oh, Ibu. Ibu. Matu kita gosip. Lesu pi. Tantanya ni olo. Apa iya, lo nak lesu. Ko lesu ka matu, dia tu dioli ka peng. Jadi takalata siruntu, kita pasang do cerita deceng-deceng. Loki ga, Bu, tamangki ki melli bedda soli, tamangki ki melli waju cicilang, na napojiki buraneta. Loki ga? Atau ciaki? Nah, meloki to, tamangki iye pakewe, tamangki ibacang cenning rara buranewe. Tamangki. Narekko yebburenni kopi atau teh, apapun yang dia suka, suami kita, cenning rara, Bu, ye. Masuli ko tana Ogi. Tudapi kaci, tiwipi manu silusi, nappi anre sibawa. Jadi iya soe gratis. Parenno kopi bapak e, anggaplah parenno kopi Vietnam. Akko ele i tagaru madeceng. Eh, Puang, tapettangengnga atinna buraneku lao ri makkunrai laingnge. Ya, pettang pada toha pettanna iye kopi. Nainappa teppangi golla. Eh, Puang, tagaru golla e. Taperhatikan, Bu, dega sirang ulang. Masoli paddissengengnge. Tagaru golla e. Ko lalenna kopi. Pakai sinro, jangan pakai tangan. Eh, Puang, tapacenningiwi atinna buraneku lao ri iya pada toha cenninna golla. Nainappa tammiccu cedde, tale buraneta. Akko engka buraneta, engka nisseng tu kia. Intinna, iya tu kecantikan ternyata kewajiban utama, tapi akhlak. Pakessingi bawang ampe cilota ko buraneta, insya Allah maresaki tu mallupu buraneta. Yang terakhir, U, A, I, U. U. Idi makkunraie wajib ladde'i dijagai yasengnge ulunna buraneta. Iya, wajib dijaga. Jadi makkukkue iye purae botting tellu ulu najaga wajib. Wajib nasaba mage siri natiwi. Makanya tu makkunraie de yancangi maggaya. Lo jokka bottingngi maddempul 7 senti, de magaga. Tapi aja talliwe. Engka to nakelluni enninna. Jadi senna mana de nengka nakapsalo, pake pakkellu kumisna buranena. Pella-pella makkoe. Lo jokka bottinna Tahir, nakellu enninna. Cappu. Suwali cappu to, makkeda buranena, jokkani mai botting, engkani Tahir tudang. Kada magani bapakna, de'ga nikku e, kosongi. Makkeda pake bawani spidolo, nalengi Snowman. Nacore, manreni pada makkukkue. Mpella ladde naseng, nalullu, nalullu e, luntur alis palsu e. Makkuniro ko magaya laddeki. Nancaki agamata taliwe-liwe, nancaki. Itu yang namanya kecantikan. Loka makkeda aja, ade atau aga? lakkainna aja makkeda manna kakak. Ko makkunrai. Itu kecantikangnge, tennia to tu makkeda bedda pa. Uppanna makessing ati, maccakka ko rupai. Berpancar cahayana ati ko tappai. Na biasa tu tau 65 taung umuruna pada mopa umur 17 taung. Ko de to mateppe tangani Pak Udi. Mololo kulala tu. De tu na maccahaya mata pada tauwe. Imma gi na maccahaya nasaba puse atau maccahaya nasaba cahaya lampu atau hasil editan foto. Iya. Ipakassingang te. Dan sebagai penutup, lupu-lupu ni meta. Nomor setengah. Penutup, idi botting parue nasaba pemain baruki, paddare baruki, akkutana-kutana ki ko bali dare e. Iya. Pekko carana nawedding iyaro taneng-tanetta mabbua makessing subur sehat. Penutup tu passawi i. Narekko meloki mattaneng, meloki nattanengi, pa idi makkunrai tanaki. Tanaki. Buranewe alena petaninna. Maka cangkullah tanahmu sesuai dengan syariat Islam. Narekko tana-tana macommo, pada-pada mita anggotana Tahir, tana-tana subur ma, aja tatanengi otti. Tanengi taneng-taneng iya weddingnge maloppo wassele'na. Nasaba narekko tana commo itanengi kacang panjang, aiki sala-salai. Itanengi weddingnge mancaji pakkapala, mancaji ulama, mancaji pemerintah yang jujur dan lurus dan amanah. Itu tugasnya tanah yang subur. Kecuali ko tana kerikil memang, namo barelle mitanengi, ko tuo-tuoi ladang. Iya. Pakessingi. Mungkin itu yang sempat saya sampaikan sebagai ayat terakhir. Seddi pappesenna Puang Allah Ta'ala dalam Quran surah Az-Zalzalah, surah ke-99, halaman 599, juz 30, ayat 7 dan 8, bagian kanan tengah, capang ayat surah. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Jadi, di makkunraie, sekecil apapun kebaikan yang kita lakukan kepada suami kita, maka itu akan berbuah pahala di sisi Allah. Jangan pernah menganggap remeh, "Aduh, saya mencuci baju, mencuci piring, ini itu." Insya Allah, jancina Puang Allah Ta'ala, de nengka nalesse, de napappada jancina buranewe. Biasa lele natale-tale sesa. Makkuniro kapang, narekko engka ada tapasala, mohon dimaafkan yang sebesar-besarnya, nasaba iya seddika anana, ye pakkeremu masalah paddissengeng, malampe-lampe tomi hajangguku nayaseng ka tomatoa cedde. Sitongeng-tongenna nappi 17 taung umurukku, ye, lebih-lebbinna mikia.